Hambai Mario, sini ketang kaitor te karbisa kaitor no. Bo tu dulu isap ma bai sini orang sok pai lo. Boro pai play hambai Mario, oskan ka hamne to isa. Ono krumna bagai bonlom na bagai sino zor ketika. Te hambai Mario orang mandak peni to. Okram phun kusung thung joto no. Te tui phangno balai ke hambai. Hari road bija othang lenai. Road bija othang nani saka nas যে বুঝুম নাই রকনি আবার লাস্ট পড়িব না লাস্ট আগা নামানো 21 নি 25 নাম পড়নাই ব অবস্থাও রূপ বিজাব সিজাকা ব অবস্থাও রূপ ফাইয়া পড়নায়া আপুরু ইসরায়েল হাবুব্রা গরৈ বেমাক বরক সাক সাক মুসুন্তুই মাং খাইবাই অনিসাও এমন জরাও রূপ বিজাব সিজাকা এমন জরাও রূপ ফাইয়া আ জরাও হাবুব্রা গরৈ ইসরায়েল লকনি Tapi kamu guru himalaya memang guru sak ni musuntui mang kelaibai begitu. Oh saya lo sudah beri kau zorau. Buzi sini tahu. Kai tu ni amok thana aja ni oh saya sudah beri kau sudah beri kau. Itu sama nasi sini ke busu merau. Poriwan tahu. Rut ni sini rut bijak ni ek ni sini angkut tangi tangi pazoran kau ni. Busu merau naik kuli tomma zorau. Zorao hawa asari nangka apuru judiani Bethlehemo tongaisa bini hi te pasna khoroni rokno tlangoi muabo tongina thangka a borok ni mungke Elimelek bihik ni mungke Noami pasna khoroni ni mungke Malon bai Silon boroke judiani Bethlehemo tongai Efrata bosoni borok Israel bosoni borok Kristen ni nimal simtabu borok ha muabo thangai aro tongi lekha tamoke Noami ni besai Elimelek thikya hake bo bosa khorok moi klangoi thangjaka borok Moab ni burui orpha te rokno kaijaka borok aro nokha BCC suttongkha Malon te Silon bo thikya Noami ni basai bo krikha te basarok bo bono khigui langkha sing ek nisimi yamo bai zora timo পরিলাইনাই তে কাইবো খুনালাইনাই সিংহরনুগো এমন অবস্থাও ইসরায়েল সবইখা বুবাগ্রা গৈ তে অসাই গৈ সাবো নাইকর মানে কোমেরকসে নাইকরি কোম্পানি জরা ছয় ছয় কাইতনি বড় গিয়া আ নাইকমের আমক কাইতনি বড় গিয়া মানে বাকি তামো মানে বাস্তব যে পরিমাণে তামো সাকনি মুসুনতুই মান ক্লাইবাই কেমসা আবন খুবংথু ব্যক্তিগত অংথুম তেমো থাবংথুম যদি sak ni musung tu itu jadi jahai musung jahai klanya musung jahai sana musung jahai paina musung sing klanya to hake paisa kita mone asari nangai bisa oroso bustune rokni naikuli tomas jorao hao asari nangkhani so ongani nangmani ya tamni asari nangkhamale az bustune rok borok to pasai dia akai to ni je pholani samno naikuli malia sakni musung nai mani bagai oba paiso singtini kaham tongi mano sa kaham ni kaham tongi mano কিন্তু bisingo naidi asar de nami dong khajani abon ni bekti ko se saiman lai abon bagi tinu Elimelek ni nukuni bising ti ke singkai tini pokno bas no agui khlai no a Elimelek ni nukun tui lo bo bahai to bani pai to ko muwa bo thani ta bo khasi o bo to nai dai singoro tu go khorok sa boro je kai tini borok sa bo Elimelek boni hi satlangi roboro ta muwa bo to nai gani so Elimelek ni bong ni ortho tamo himala sing saimano kaitor ongkha ani bubagra Elimelek ni bong ni ortho ongkha kaitor ani bubagra অবশ্যই Elimelek bo nukuni potor okra himpano prodhan himpano a nukuni asmol bubagra ke kaitor se soi aje boni bong minim na abo ortho omhai na mosini nukumbo singja sepono sikun runthum a nukuni a ব্যক্তিগত ni a mothani bubagra le kaitor no onnana jebro sing kaitor se sini bubagra ke kaitor se sini malik kan ke a je tongnai abuni je nukuni borro kaitor no kari kun jaga thau thangla kaitor sing ya kari ko thangla protidin kaitor ni musum tui mang tongnai kaitor ni ganao mang tongnai boni ichhate mang tongnai botamo hamjak au mang sai boni tongnai kaitor se bubagra ka ke bose raja ni অনুমতি ছাড়া কোথাও থাকলা রাজা যত সাইবারি তোমরা
Aboni bagi protiti nukumo kaito raja nago. Protiti ব্যক্তিগত personal ho kaito raja nago. Omai kilo sini ommo tharogo kaito raja yang ke kaito jadi buba grau yang ke nukumo ব্যক্তিগত mo thao obab bhaine misal. Polani samu obab bhaine misal asari namai misal. Aboni bagi elimelek di bumi yang thongka kaito ani buba grau. Buburu anu kumo ব্যক্তিও amo thao kaito buba grau mane Bethlehem tongmani bagi misal. Singro porijak. Tamasa Apuro Judeni Bethlehem tongnai sa ni sa. Tamnai khroks bahai ke khroksam nukumo motho kaito rajani man mane je nukuni boro Bethlehem tongo. Bethlehem ni bumu nor thongka house of bread. অবশ্যই অবক ফলনি সামু নিছ যে নুখু মখু যে কোনো ব্যক্তি বা মথংথুন ব যদি কাইতনি সামুনি তলাওনো তমুই তমুকাকে বনি নুকুমসে কাইতনি সামুনি কাকে কাইতনি সামুনি আমদারনো ব তমুই তমুকাকে ফলনি সামুনি তলাওনো তমুই তমুকাকে আলু ভুমো কাইতো রাজা ওই মাংগ তমাই পেছে কাইতো রাজা ওমানি সেকাঙ্গে তামনে কাইতনি আপ ফলনি সামুনি বেটলেকে মসি মা তমাই বেটলে মঙ্গা হাউস অফ ব্রেড kaituni samu kaituni phorani samu torao je tongnai je nukhu je ব্যক্তি abo motha abo je saklapon kaitoro ani bhubagra hoise tongnai kaise sin ব্যক্তিগত ভাবে kaitoni bhubagra sami mone jaga jaga nukhu kaito bhubagra hoye jaga jaga motha bhuba kaito bhubagra hoye jaga jaga sakle musu turi na sing jaga jaga aboni bagai sing torao thangke tamunu mole poriwan dagoro Apuro Judiani Bethlehem nisao kaito bahagi buba grau male je nuku kaito samong tomo Bethlehem tomo abuni agolo tamong male Judia phai nisao je nuku kaito hagoba gra je nuku kaito sam sai tomo nuku je sakwe kono praise Judiani bumung ni orthono kha praise kaito lob mani nuku kaito lob sinai ব্যক্তি kaito lob sinai motha kaito lob sinai boni hanglai suthani kaito lob mang se tongnai bo abai ke kaito lob mong phaisok payo tei tamo phaisok pahi mane elimeno ni bihik ni bung tamo oro singbugo bihik ni bung ke nuami niso nuami ni bung nuam thongkha sweet niso belai ki putui dei naithok niso jebro sing kaito ni pop pai tongo kaitini kok pai to hake kaito raja hui thong sing nago aro lob ro phaisinai te ta mong sine sing burkha bisingo utui te nai thong sine biso o bisin ni kok mo so sing kaitini kok pai to hake sing burkha bisin khaksang mung tongai ta obosoi utui langke hamsang mung tongai obosoi sina bisingo te bia chong lagabo oba phase phaigla kaitini kok pai to hake kaito se raja hake oba se phaigla kunilo Apuni yang kalau terus ke simnu kungo kai tu ni je khorani hamari bahai bang mane oro simnu go basla khorogni ni mungke malon bai silon ni sawo kai tu ni khorani hamari nu kungo bari o mamun ni bumung nyong kha rasab mu tei silon ni bung ni or thong kha satisfaction ni sawo rasab mu phaijinai je nu bonu kungo rasab mu phaiba je nu kungo kai tu ni pok bai ke khaksang ni tongi panai alo kungo rasab mu phaijinai bile phaisra boro rasab be de manba Sinema koroksa borok belai kori dini ane dini khai mahai belai ke kori belai kori sere rona naina sudah bo ram bunyi nai mana bo apa na samong ni kuri pano ozoro bo kai to no kusie raksa bu to maro bo ni bui kono pa ni norok kamu ane ya de mai sana kuri bahai ke norok khak sangi tongi ma ni sing sai maro bon lu mo obose kai to bo ba ram za rona hai sira borok ri zoro bo rasa bu to ni Apuni bagai tamong mole mamon phainai te silon phainai satisfaction phainai sini je kono obostha ho ani je income wa khaksagoi tongi mak sinai ta kobangma borok income kobangma khlai bo khabere tongi maya kisisa tongi bo khabere tongi maya tamni bere me bla kai to no khabere ni bagai nai kai to tamo sa sing no je tomao kha ko som sini ni sini je tomao sing kha ko som na sing na nai satisfy na nai sing কিন্তু sing satisfy ya om tomo su be mla tebo khaine tebo bare nai mite ke asike khaksama koriyo ni thong lengi thong ose aboni bagi je tomao no khaksama ni satisfy on ma sing nai tamni ka kai to sing buba graba
Acha tabo signugo elimelek ni nukung beba no thik tong kai tu ko khanai tong anu ko kai tu boba gra mu tong bisingo khaksama tong thama te kudui yong tong te kai tu no lobui tong satisfy mu tong সন্তুষ্ট হই তং তা মঙ্কা মানে আর আসারি না খানি সাবো অবশ্যই কাইতনি টেস্ট বেটলেহেম কোনো দিনও অভাবনিয়া কাইতনি আসাম তলাও তমে কোনো দিনও অভাবনি মাইয়া কিন্তু বড় কামক লাগে মানে আশ্রাবসা কিসা অভাব তাইমান বাকি বড় কামক মানে অর সিগুরো দুই দিসিমিয়াম করি থনাই বড় নি মুখে এলিমেলে বিহিক নি মুখে নোয়ামি বাসলা খরব নই নি মুখে মালন বাই সিলন borok Judeani Bethlehem tongnai ifrata bosoni borok ha muabo thangai aro tongoi laikhani so tonglai lia borok Bethlehem asik sana sabaya kaitini ko house of bread chehni sao aro srapsa oba numani bagai ayango naithok sotok numani bagai aponi yakari thangmani singuro obai nongo sina Christian langmao poitoni lamao sing jaga jaga kai tursini bubagra hini saimang detuise sini nogo kubang ma problem faifrubo obab ongfrubo khaksangmani obab ongfrubo tamong sing bukhabere menya kaito tani bubagra sing pogoi thango ani uwayong se jabra kaham kaham ayong se samong kaham kaham aro se sing thanglai garani singsaro khaberai paimani kokmoso sungsani phasingo sing asike tragongoi thango a je house of bread ni tolao sing tongyangoi thango jaga jaga o kaitini kokni proti kaitini kokni tolao sing tongyangoi tamo muabo na haro sing mua bobnor tam no represent khai ke sing mano mua 1 Kings chapter 11 verse 33 was sing ke saiban nai mua idol tari no represent khayo tak jam batai khulungnai ni jaga ongkha mua teita mohmane Ezekiel 25 verse 8 to 11 no sijak tomo immorality ni sao porok buini topani atomo merak lagi ni sao mua bro buini tomo hamyarok no bro sagona kha tini o sing bukai tuno poito khanyara bongi mano gobang ma sungsani tomo samno sing sagon nai nei mano tongi mano gobang ma tomo hamino sing sago nai tongi mano teita mong male Jeremiah o sijak tomo amua bohai jaga male rebellion against God ni sao kai tuni birutte thangnai ha hini sao mua kai tuni birutte thangnai jaga ongkha o mua teita mohmana aro blood shed honi sao 12 honi sao borok 12 honi sao মানে borok buthamani jaga bohai jaga nai jabo sungsani bohai অবস্থা aro se borok kaham kaham sam tong ni aro se thanglai noksari thanglai borok sabsani bagi aboni bagi joto saiman khanuse muabo thanglangkha Elimelek ni kaisa decision ta mung thang mane singoronugo boni busaro thei thangbai mane singoronugo tolao thangnai borok je pro Bethlehem no yakari thangka Bethlehem no yakari thangmani yaklo ta mung nai tinam kornai tamoke nuamini basai Elimelek thika hni sawo singja pro sungsanni musasik maneni proti khaberani sengo kai tono karoi sing a Bethlehem ni karoi sing musasik thayo thang ni mujagai to ongoi mano muwa bo sing thangka tamong male aro Elimelek puja digra nai hise kai tuni ko puri ke tamong nai singka sing khanaman kai tuni ko to ma baise kai tu jodi ani raja hui to hake অবশ্যই kai tuni ko puri ke anu to te kai to raja te yongla apake sakni mutung ti tongani sengsinai a jinis te tongla ka kai turani nogo raja te kurikha sini san jong bahadur nogo sejak nogo Jisu Kristus se o ni bokorong ni sejak nogo protiti Kristen nukuni amai nona namo sini nukungo Jisu Kristus se bokorong mo thao Jisu Kristus se bokorong ব্যক্তি ও Jisu Kristus se bokorong itu ta mong male muabo khabera mani bagai sungsar khabera mani bagai a bokorong kuri yo thang so saksa apo bokorong mani se nukung orang puja tongkon nukung derai thangmani tongo sang musuti khaimani bagi kai tono kiri yamani bagi anukung derai thangmani tongo tamnei personal ব্যক্তিগত derai thangmani tongo te mo tham ran sai thangmani tongo kai tono kiri yamani bagi te kai tuni samung sayani bagi uno tamong simono nugo tamoke nuami ni bosai Elimelek thingya hake bo basa khorok noi klangi thakani sao
sabo malon bai silon borno obostan nai malon rasa mung silon satisfaction কিন্তু tamongka borok muap ni buri orpa te borno kaisa khani kaisa ke kai to je pro bubakra onmani arno kudui phano tere ke anu kuni borok sansar bai enge thong sinai ka kaphasi nai sansar bai kaphai thang sinai te sakagai mai naja aphai ong thang sinai asikke sansar kaphai thamo orpa bai rut bai kajai pai kani obai no sing je pro kai to bai salo anu kuni bosa bote yong thung sansar bai ka kaphai thang bai sinai pai thaba mo boro aro nokha bisisi tongkha malon te silon bothui kani so besidin kurei kai to jepro kai to ni samung anu khungo kurei mo thau kurei ong thamo kai to boba grahong yang thamo tere ke anu kota mong nai kai to rasa mani bondong oi thangnai suri mani bondong oi thangnai te pai to kya satisfy mani satisfaction mani khak sangai to mano kurei ong oi thangnai te kuno jagao khak ko mani sengla khak sama kurei ong oi thangnai aboni bagai singono nugo tamong mane kaisa positive boro tamnu nuami ni bosai bo kri khani saute bosara ko bono khidui klam kha nuami bote tamokha ora sipur ke sai mane biso nai di tamsa ano nuami te ita hinchidi tamokhe mara se hi ni so a nuami asi kutui to mani bising ka ham to mani khaksangi to mani kha khai ka khani de bak se songi tho sina bising ote khaksang se kriong tho khaksang ba kriong ka ke kha ba mo thang se sina bising online nuami so ano nuami ta hinchi kakha hinchi ni so kare sing ubo thang se ba ta mong bor obostha sing la le no ta soi ni sing pore thang le sang kisa ulokhe nuami khanaka subrayung bini borok no maipur kublung khe rui hamari likha hake boba hamjuk songbai khe muapi thangna bagi tia rong khani so tasimo samari srap sani bagi kai to sino am jogi kai mano sina poi to thing jaga de berajak nai mano borok apno buji abo tamok lai ka mana betlehem no ya kari muabo thangka muabo tongru khangke tamong khamo khorok sapan thigla khabo naga betlehem tong khangke betlehem tong khangke khorok sapan thigla khamo kintu muabo thangai thi thangbai ka tam nei karon kai to no puila jorariya omani bagi singoro nugo kisisa tongkhangken tamongkha oro samung ning mungku plong khani sawnai de sal kisau ulokhe nuami khana horkha ari singje betlehem ya kari phaimani a betlehem mote oisa mai kulong pikable wati ro phaibi kable ni khana pika te oisa kipli thangmani bai bakha sap khabo kipli thangsi nai kipli thangnai no kai tor hamda go hni sawble je ani phasing kipin nai angbo boni thasing boni phasing kipin nai hini saw thingno bebak pai thangbai kya bebak ses te asa kuri kya khatung mung kuri kya kintu nuami khoroni baham je talang thangmani wang suka orpha bai rut no talang thangmani wang suka bo himchidi tho kha kipil pin nai te oisa betlehem thanglai nai ni borok kha kipil ka kai to borong phasing kipil nani tengkha nai ta mong sal kisa ulokhe nuami khnaka subrayung bini borok no mai khol kuplung khe rui hamari likha ni saw betlehem no kuplung khe rikha obosya abo sing sai mano betlehem obab songya je ong mane kai to musung te ong kai to sai mano kai to raja je hetu aboni bagai tamong khamale hake bo baham jik songbai khe muab ni thangna bagai tiarong khani ready ong kha khaki phinan nang nai ongi mano sing muabo klaija ongi mano tabo ongi mano beba pai thangjak hiba tak phan jora to khaki phili kai to ne pasinga betlehem phaina ni bagi oro singnu ko tolao borok khorok tam judao thangna bagai lamri laikhani sawo tamoke lamao nuami borok no haihini saka norok nago kipili thangai nama songbai khe tongui sidi kai to norok angbai tongfuru te thi thangnai rok tongfuru hamari ritui khena ruthung huni saw nuami wansuka ani baham je khormai sikla tak phano naithok tongkho juan tongkho norok khaki pili te oisa kaijak pidi ani logi thangai nok tamong lab manai nuami oro phainai mo thano represent khayo nuami mo thano represent khayo khel khaidi te orpha te root ke christiano represent khayo bobai christian singong nai tabu tolao thangnai norok no kipil chini ni khorne saka noyo tamsana ji te subrayung norok no te waisa kaijagoi nukhung khawi manna bagai hamari thung kabang ma sungsani manoi singno khaki pili thangnani bagai attract khainai ari jisuno ya kari thangni agina zaraw se tong thok sa thok tong hindi ba kipili
Kebangma soton jaknai, kebangma borok soton nai bar soton nai, waisaya bar soton nai. Kintu oro tamunu hake nuami borok no paithangni bagai motom suka hake borok kablai na sengkha kaglai sinai ba. Kablai yan sengkha ni so, kablai khani so. Te bono hai hini saka ihi sing ningbai baksano nini borok ni thani thangnai ni so. Himgra kha duijon Christian himlai kha road by orpha. Sing ba mai no sing Christian lang mau sing himi to phaigrao. Thang sinai hinai thangni phaigrao kabang ma sacrifice bu khlai kha sing. Sini yang kaisa motha ongmani ang masana yang khabo. Katalo didi mone u khesri songmani. Jisono yasak mani yagulo aroni master saka nono Christian nokhaya ke aroni tikai neni sikrika. Hake bo kap kha kabunya no phung phaiya ang tamo phane dina ni bo sahor ang bono sing kaning se tamo phane diri sinari. Doroga nangke a khesri songmanang yak karnai to bang jisono yak kai rani. Thik ase kaham kok ni ang সংবিধান nawi ya nga school thangmani. Kebo logi maya hotat chake. Ri kahama ke somoi aje office ni date nawi সংবিধান chumuya headmaster ba yang direct malai. সংবিধান pura khuklai dei bonar kaka sin kaka ni biha saiman nai aba hai kini jakma no dino jayok ang sanai man ka boro sacrifice phaijago se tini o tabu jisu christ no tai se yakari thangja sing babai no kabang ma sacrifice to khlai pai kya jisu him sinai ni 5 বছর 10 বছর himi to khai kya kintu ha nuami somni aje baham jik sang haide singong mai de borok usu jarale thangya no yakari thangya mothano khibi thangya jisu no khibi thangya hini sik tongka 11 o tammo nai di norok kise kifil di hini te saukana di norok kise kifil si di sajak song hinai nuami saka norok tamo ang bai phaina musungba norok wade wansuk ang norok kaijangna bagai basa sala made mansino ba mane borok no sao thangsiri ane ang bai kono lab kori ang bai kono lab kori no kifili thangsiri hini a baham jisno sasao ake nogo kifili thangsiri ang belai umor chakra ongkha kaijak phina bo suglia haifano ang tabukbo manko hini kaijagi basarok manke borok toria sak norok nade nasingno ba haniso mane ko khitari kok samai ang kaijagi chere mo yabono tori no kai lene bo abo kuri khaniso o pai kuri khaniso abo bai norok buino kaijagi oi je tongno ihi sajak song norok sawi mano omole sugya subrayo ano naikhlailia ang norni bagi belai khe kha bukha khamo haniso norok asik sikla sakka ham kaham juan tongkho thangni kipili te oisa sungsa sino attract khai pai no naithok bai kabang ma jinis bai attract khai pai nei tabo ojorao orphani obostha nai di soido tongi mali orpha porisine ogno porinai haino hai boro kablai phiu kha hake orphani bumung ni or thongkha musui basak ni so musui sikla tamo khlai jagat bathai ge boro foreng bahari tongnai obo omai Christian no represent thayo je Christian jaga sungsaro khaberao jaga jisu berao bo stable tongya oro waisa sungsaro waisa sago waisa sungsaro nuke sungsaro waisa borok nuke borogo waisa pastor nuke pastor waisa jisu no waisa kok waisa khanke kha basai phayo uluno othangke te se kha thijago mo obo hai Christian ni represent thayo khaberai maya Christian abon bagai orphani meaning nongkha musui basa bahar nai musui hini sao tamong bo nai di orpha paithangi bagai bukha rijak bukrajik no motom sui nogo kipili thangka tamke road ke bobai tongro khani sao kipili thangka o mai Christian jodi singtak phano kaitro khabera sugui maya khungkai সমস্যা ফাইবro sing jisuno yakari thangnai orpha hai jodi Christian to hangke ar boy sing boba hai Christian nai tam sing wan sugui bujai mano ki hisa Bible verse pori mano 2 Peter kisa thangai 2 Peter chapter 2 about related Second Peter chapter 2 verse 20 Second Peter chapter 2 verse 20 to 22 angkuk tangnaro borok singno mothangnai subrai jisu kristono sawi mammabai o sungsani hamya khlainarok ni yakni yogoi phaino hai romjagoi aborok ni yago lai phike
borok sekarang selai tebo hamya kubo misal sing Jisu nama tangnai sa hinai sai paimani ya globo boni kok khnajak ongmani ya globo jodi sing sengsaro khabera oi Jisu no ya kari thangke tamongnai mala boni obosta puyen se tebo hamyongnai misal tebo obosta hamyongnai misal Bible o mai gene kok thayo kuila buru শয়তান bai sing koroksa শয়তান bai se tuibrun jagai tongmani কিন্তু শয়তান bo kipili phai nai ba nini a bokha bisingo ham pharjak poriskar bole poriskar keu korikar Jisu no tikrai Jisu no tabuno tikrai dorok o bokhani Jisu no yakar dorok khali aje শয়তান hino ang ani sai tebo korok sini na korok bangkhana শয়তান tebo tuwi nai nina hapai sini tebo obosta hamyang nai haise sing hini manok kebang majagao boislek sawi kahamoi manok kito obosta hamyo mang thangna tongnai belai kirima singsase aboni bagai orota musa ang porithanai tolawo 21 chimi borok lama kahamno sawi manai borokno kok kethar riman aroni kifili thangmani slai alamano siawi tongkese hampugo naidi am a kubuino saime tongke sakhamuni saw kifili se thangke yakari se thangke a kubuino saime tongke sakhamuni saw tebo hamyang sine kokno samase o sungsani sini baiso sui bini kabatuino sapiro pia wa tuku rijak phano haino hai harpego tuku phiro hinei kogo sajak mani oko boroni thani na khayo sui boni kabatuino tewaisa sapiro hozom khaimi asik lete pata khibiri marse asik lete pata o sabab tong tewaisa sapiro awak no tukuri mase poriskar ke daisa haprego thangai tu kiro o bai ni ko sigma bujinai jori thai kre tam kai terbano siding ni to khazani habaiya kai terbano tamo wang ni to khazani amhaiya kai to sino hamjagai o kok mo saw sini bagi kok mo sabaiya haise acha oro singmugo thangkine ruto soi do singmuka or fata moka bekrazik no yakari thangka bekrazik no kamothano represent kayo mothano yakari thangka tabu ru haikya hake 15 hake nuami haini saka ru nini naprangje nogo bini boro ni thani te bini matai ni thani kipili thangka ningbo babai baksa nogo kipili thangsidi ru ni meaning nor thongkha kising kaha miso bukha pe raja kising miso ko awal bai Jisu Kristus no Jisu ni kising singbo Jisu Kristus ni kising ka aw payap kaham asiki halo kaham Jisu Kristus no na te seleng ni ni no na payap se ni obono kha a Jisu ni payap boni bising tin Jisu Kristus ase roke waktu itu mah proksa boab ji boza kani phaimani takjak matai immorality kai ni ekon se thangnai jaga ni phaimani borok puthanai jaga ni phaimani takjak matai no khulumnai jaga ni bo saimano ang je jagao tongmane abo kaituni jagaya kaituno khulnai jagaya bo saimano bo kahamke buji mankha nuamini kaitunani kubui kaituni bo saimankha aje kristano khulumui tongnai motharo kaitunani kaitur kubui kaituni bo saimankha amoni bangai bodroma okok sanadi hake nuami haini sakaru aw porikha logo kipin chini tam sa rom nadi suno obono ka mei ki o bainoni tamke road haini saka nono khibioi amo thangni hini tandagidi am dihisam nai pai khamte khaki filia amte thanglia am kolokte naharlia am khawo songi pai kha amte naharlia am khawo chonga ni sigasana te kifilia baskan nahar hin sinai okok no oro dikese khayo tamosana di nono khibioi ano thangni hini tandagidi nono thangtaniwo ning thangtaniwo ano botoidi ning thang thaniwo ang bo thangnai ning tongoi thani ang bo tonginai nini borok ani borogongnai te nini kaito ani kaito rongnai niso ning je culture namani abno wang nanai je kaito no poito khajino pothani borok abani borogongnai ning je kaito no khulumui tong kaito no abonani kaito rongnai borok je hei khlaya abani phainai borok je hei sa abani sasinai nei dihisan na kan sa obok ka ro hai Kristen simona ro hai personally simona na ro hai lukuni borokona na kaise abani bagai aru hai je khaksama ganang ro hai sing je ro khaki bile
kaitro khaber nani semo thipanu thuise tu ning bai tongsene ni wan sugani semo aku kaitro bahake hamari kene tolaro ning thidani no ambo thinai aro no ambo khobjanai subrayungni hamya kuk satong mung phano ang mamthum thima simise ano ning bai sakadai mana no honiso omai geno sing kaitro no poido khaina na kaitro no sabrak thum dor mana ke bo hamjak mari kok samase kaitro ko sino habyak kaya sing sikapal hapan bo asin tro division naka doraganan kanu kaitro habyak kuk ni sabrak thum ni so to bo ang ning bai thumai opok no so atharo nuami nukha rud boy baksa thangna bagi song sukja ake hotel musa sali ani so sini commitment sino nugoi poisai de mano bana te jisno ya karlakha na ta kono sondeho ta ko ni poisa laino sini to mongsa mon bai obole te jisno ya kanai boroge jesu kono sadi obole te jisno ya kanai boroge salsa ani logo ani father in law ni social media ni belajar Rano Friday में चुका है कि ना कोई तो क्या है सिंपली पर जब पैसे बार साथा सोचो कि जब तक ये सोल्व होगा हमारे बानो साव माने आते ना ताथांग सितो होते पैसे बार हम पुनः हम पुंगलिया त्रिक के itu kui kami sumber curu ke payment ko nahari sini ko mane angsa nai man ke oh adi social media sai man ke obono saw tingari mamla obono saw kai to kete sa abo bondo kai man nai jade ni bas kai man awam berarti pur pan pungli abo abahiro abani bagai sini lama sini alai pai sai man nan ya te yak nai jade jesipa sa sidi obono te mai de jat ba ano jabro kai ni samne bagai poli payo sini secretary wala da pa ni ta mo ka jum samta mai radio mo tong ko ai de buku 2013 samne 2019 rubung khai pa kya tai gala kana mi wan su to man itu bisan bo nang sini yang poli pe ka song ko tra mai ko am thang sini kem bo na do ta pa radio mo tong ko ai de commitment ka sha sin life of commitment choose kali bagi di ban awu sin kun do tas lai dari se kai to bai ko ri bani abo ere ngere ya kai to nang zora ri bani abo ere ngere ya তিনি ভাগে নিয়ে নং নকম মানে কাইতর বেশি কম ধরে আমার শুরু আমার মানে প্রতিটি কাইতর বাই যে নাম যা পরি জরাম প্রতিটি কাইতনি বড়গম তো কাইতনি অ্যাসেম্বলি সভা তো আমার ভাই বলাই কি ইম্পর্টেন্ট হইছে নর গানার সাথে সাথে মানে হইছে আমি যে সামো আংলে রঙি মানে গারো মানসাসা গারো সাথে মানে যাব কাইতনি কে পারো থাকে আং কবাংমা মানি পগো কিন্তু কাইতনি কোনো মানি আং পগয়া তামি আং বড় বলাই কে হামজা খানি বাই আং বড় সাইমান সুমানি বাই Only commitment kaisa matong nai teya karliya probu ning mani bas me sopso matong nai nona kuila matong nai ni wan soi makin lai nai acha 1900 te kicha ang kaisa ne dakino hake boro khorok nino Bethlehem thangoi soikha tei boro Bethlehem soikhe beba kami ni boro najani phailaicha tei boro khai ni salaikha omo onu nuam yadiba Bethlehem kibil ka keno Noa mino putrumui nanya borok kai beka tamne khana samboto muni basai kita muni bahasa kita or kauya kare kita nanya ni bagi borok ko ma kai beka omai nomai ta sim parlo ko kalau cari ke ukhanga koi bosan ni bagi ay bepak to bai kai beka pe putrumui nai ke ni ta thik abai dong ka apro noa mita sanadi anu noa mita hindi tamuke mara se hindi tamne hinba subray ngani nangmano to khak lai ke ni sa obo kai tuno zoli mani obo kai tuno ko tin thai mani boli ri khaki pilja mane kai tuno khibi ui je man mani abuno ko ko testimony din to kai tuno kar khata mongno bisi lupong kahama to mani bisi modha kahama to mani ব্যক্তিগত bisi kahama to mani demak pai thome ka kai tuno kari bo testimony din to mabase kai tuno complete thame abo 21 ang oroni thangpuru ani kebang ma to mani testimony ribo na di bisik kemang ma tomani ganang ni sawo tamo ke subray ngano buk sake kipini itu bukan so buawo to thang mane debak buk sakrai jabai kini so subray insa ano hamya hini tektori ke te tamo ano nuami hini diu tongbai ring kai tongsiba pai to tamsa omo hai keno nuami muabzu uruk ni bung japro khurjago muabzu ni kai to barbar o mutu kai nai je ruk ke buya uru do ka jak ma na kulum nai pronik pas bahi to mani oro ko kunubo te ta masa uru
Rupnotui muap ni kipili phaya borok Bethlehemo sokai kuru ke bali ramaina sengma zora ni thi borok Bethlehemo je posokai kha apuru tamongkha bali kuplu rani zora ni so kheto mai kuplung mui tongjak sida kai tuni samu kuplu ongjak kheto okuri thangmani roksim tola pori ke saipan nai kheto okuri thang keno Rup kheto okuri thangi am bali no ranani okhoro tola thangke saipan nai amro kola kathar ni represent kai kaisa koroksa suba family roksim mo silently kai tuni kola sim suba kai tuni kop sim praman bali sim tam kai tuni kheto to a Betlehem tola to tamno waranan nangsi awal no kali sim tiro obi melek nakadi eli melek ni lu pongo to sim saipan kha bukai to tongoi bisike ka hama to kali kebapa to kali itu kai to kari bungsa pon do sim nugo omo sim sim kai omo sim bagi kop di haise kai to kamari kai to ang prasna kare